Men Qarasuvnıñ köpürinde atımnı atlattım, atlay da atlay, duşmanların ötüni patlattım. Сундуз Гафаровой 91 год. Все свое детство и жизнь в Крыму перед жестокой депортацией она трепетно хранит в памяти. Ведь фотографий и вещей с того времени у нее не сохранилось. А это стихотворение – единственное воспоминание из школьной программы в Крыму. Здесь она успела окончить только первый класс. Bir kün qurnaz tilkiçik ve tikenekli kirpiçik sözleştiler ketmege dağlar boyu gezmege. Kete-kete kettiler, etrafqa köz ettiler. Bir davuş şırt etkende Kirpi soray, Ya o ne, ne olacaq, dey tilki, aydı dıñlap baqayıq, avcı olsa qaçayıq. Сундуз Ханым родилась в 1932 году в селе Барын Белогорского района. Жила семья в самом Карасув-базаре. День, когда разрушились все детские мечты, она не забывает ни на минуту. A babam anam Sudaqqa kettiler, Hoş Keldinge, armiyadan ağası keldi, Hoş Keldinge kettiler. Oynaymız, oynaymız, vdrug ruslarda svet bar, bizde svet yoq. Şto-to qorqunçlı, straşno. Tatam sığır sağmağa ketti, qaranlıq sığır sağa, men sernikni çertem, ştob eto yarıq olsun dep. Prâmo avası şto-to ne to. İ eto, olar keç keldiler, i babamman anam şto-to tuydılar, naverno, bizge bildirmeyler. Ayta, davay çayhanayıq. A ço eto olar öyle deyler? Предчувствие беды не обмануло родителей. Семья, в которой воспитывалось шестеро детей, в торопях собирала документы и запасалась едой. Sernik çertip, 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 babam dedi, hot dokumentlerni azırlañız. Naverno, bizni avu çıfıtlar kibi atacaqlar. A ögey anamız bizni, eto, porok serdtsa, s ney ploho stalo, yıqılıp qaldı. Biz başladıq ağlaşmağa, çto coyacaqmız ögey anamnı. Polnıy azırlendik biz. Aşamağa aldıq, nettik, bir 20 kilo, naverno, toplönıy maslo vzâli, po doroge budem kuşat. Eto, hot balalarnı qutarıq, dey babam ayta. У семьи Сундуз Ханым была своя повозка с лошадьми. Туда и загрузили все, что могли взять с собой. Впереди полная неизвестность. Bayağı şey yükledik arabağa, produktı, mroduktı yükledik. Endi qapını açaq desek, voyennıye soldatı, molodые, molodые, prişli nami gnat, ştob mı vışli, a mı uje gotovıy. Почti sabağaçıq yol çetinde o yaqqa, bu yaqqa dua oqup yürdik. Bizge dediler, dua oquñız. Вместе с односельчанами семью привезли на Джанкойский вокзал, где погрузили в скотские вагоны. А поезда bizni vezli вот так. Не так вот сидели, друг на дружке, двигаться нельзя было вот так. Ну, как мал везли. Сундуз Ханым, как сейчас помнит, как всем вагонам помогали беременной женщине, у которой начались схватки. Ребенок родился живым и здоровым. Bizge eto bılay bir perdeçik tuttılar, вот так друг на друге все в этом поезда. И, а у ей схватки у этой девчонки на нас. Ну, qartlar там успокаивает, sabır et balam, sabır et balam. Она родила, а завернута куда? Вот какой-то kim başına nesini çıqardı, kim nesini çıqardı, a o sabiyni öyle завернули вот этого ребенка. Семья Сундуз Ханым попала в село Сосновка Косинского района Пермского края. Поселили депортированных в деревянные домики. Поначалу местные были не рады новым жителям. А их готовили к нашему приезду. O, qorquzdılar, что biz adam öldüremiz, bizi. Pek köp kişi öldürdik, onıñ içün bizni onda ketireler, kak nakazaniye. Кроме работы на лесоповале, занятий в Косинском районе не было. Школа в поселке была только начальная, до четвертого класса. Чтобы продолжить обучение, нужно было уехать за 20 километров и жить в общежитии. Dayanamadım, qaçıp keldim. Babam rametli ogorodta, ogorod qaza edi. Ana keldim, şimdi men babay oqumacaqman men. Men bir şey añlamayman. Rusça bir şey añlamayman, oqumacaqman. Yoq, balam, oqumaq kerek, obязательно kerek oquma. Men oqumacam dep. В 16 лет Сундуз Гафарова устроилась маркировщицей в леспромхоз. После семья переехала в Узбекистан. Там Сундуз Ханым работала фасовщицей на консервном заводе. В 25 лет она вышла замуж. Некоторое время жила в Казахстане. В Крым Сундуз Апте вернулась только в 2006 году. Сегодня она живет с семьей в селе Шумхай, Заречное, под Акмесджитом. У нее две дочери, пять внуков и 13 правнуков, для которых у нее одно пожелание. Bizim körgenimizni siz eşitmeñiz de, körmeñiz de. Вот это я желаю. Сундуз Гафарова прожила нелегкую жизнь, но сохранила мягкость сердца и любовь к своей культуре и национальному искусству.